Ili Khanot Riva hoi. I Somdalwui einana. I hi 1939 li pharai. Aja rāshungda zingkum 87 zatdalei, makupranga. I Pettigrew College wui principal akha sāsai. Ara ina hāngkhangai pava, achālakhawui iramli, ithum Tangkhulwuili atamlila themkhareli kachangna mi akhana. Iramli ithum sotnao. Arui Mister T.H. Muivah, Mister Yaruingam Shimrang, ava okathuina kānhaira. Ali Khaplang group na sāthatkahai chili kachangna. Khangateitei ithum sotnao kachungkhala leipampamma, Somdalli jung. Kha matailāk eina ina hāngkhangai pava, Mister Thuingaleng Muivah hi ili zingkum ana rarmei. Kha ini mashitlāka. Ana rarmeihaoda ot kasā katongali ana ili thānna. Iyawui thishurlaga kazatna. A hi 1956 li Ukhrul High School wui eina, chiwui atamli Tangkhulli Ukhrul High School himang mate, maleisāmana khangatei. 1956 li matric pass sāi, Mister T.H. Muivah. Iva Somdalwui eina, Somdal High School wui eina 1960 li matric pass sāi. Mister Thuingaleng Muivah hi intermediate, chitharan atamli intermediate hosai. Ara class 12, higher secondary hohaira. Intermediate hi Parapani Union Christian College wui eina pass kasāna. 1958 li da leira. Ila Parapani Union Christian College li zingkum akha intermediate first year tamma. Kha i mapamngaina thuda second year pava Shillong li Saint Edmund's li ungshok tamkahaina. Da i hi, i 1960 li matric pass kasāna. 1962 li i intermediate pass sāi. Thuingaleng Muivah va 1960 hi Saint Anthony's li, ana Saint Anthony's College li tam, ina Saint Edmund's College li tamma. A hi 1960 li BA pass sākahaina with honours in economics. Iva 1964 li Saint Edmund's College wui eina BA pass sāi with honours in economics. Ini ngaraichai subject la. Chitharan atamli pol science eina economics department hi ngarumsāda. Da ala economic honours khui, ala economic honours pass sā, ila economic honours pass sāi. Ina machukvāakha Tangkhulli ini khanina chiwui atamli honours kaji hi sālāka. Tangkhulli ini khanimang honours pass kasā chi chang. Chieina BA pass sākahaiwui thili Thuingaleng Muivah hi Guwahati University li 1962 li re. 62 tātamlaga chili Pol Science MA pass sākahaina. Iya 1966 li, ila chili tātamli papama, Guwahati University li. 1966 li pass sāi. Hithāda sāda, lairik katam atamli ini hithāda mashitlāk eina, apamla Shillong li pamda thuihaoda, khula akha sāhao, ramlila nganuilakhala mashithaoda, mashitlāk eina okthuikahai. Kha MA pass sākahaiwui thili, ina kaphaning thākha i kachangkhatwui exact maphaningungrthura kha 1964 li underground vākahai thāda ve. 1964 thai. 1964 wui September maningakha August chithāda leira. Da churā shungda chi chāksa kaja 60, 61 years shukahaira de. Ana lungli kazang chi ya. Kha ina Chonthang newspaper li pākhuiya Agato Varesuina kahāng 1973 li akshida iramli ungmi chi. Chi. Da chiwui eina 73 wui eina chāksa kaja 52 years. Maunglāklaga aja 52 years wui thili ungki china ungki chi, no? Ina aja 2020 wui January li i ali Hebron li chānjam panga. China iniwui khanaowa samkaphangna. Kha ridava ana ayarli zatlaga India government na India li unglu pamlu jihaoda khaung atam chiliva ishi family katonga, ipreivala, ishi naongalāva khani, ishi wurngam maleisāthuda ma mazangmana, iruwa kathā ithum katongala vāsamphanga, Hebron li, chi ungda khalak atamna. Thāda sāda ithum samkaphang chi hi toilāk eina samkaphang maningmana. Kha Hebron li pamlakhava, vāsamkaphang mi khani kathum shaira da leira da phaninga. Ina na 2022 wui atamli January kachāngli thāda, samkaphang chili, teo khangachān hairasai. Khanā lam thāda kashā chi kasuita kahaina. Chieina apreivana, apreiva kahaona, awui laa khavak shākhamei shongra, ili ngalemlaga pamsaklaga ini khararchan sāi. Chida ina naomeikapta samkaphangna. Dimapur lina chi jang. Da chu i, ai thāda ungra da lam shitsang sāmana, kaphaning lam phaning sāmana. Kha iwui ningli, ish, mathiranglaga akshida samphangsa chi jong, kaji chi i phaninga. Kalala, aja ili ungra kaji eina i awui vang, a ungra da kashā eina haophokta, thang kachida i ready sāsai. Iwui ngasotnao lākho ina leishimeikap chao ngasotnao khani. Ani prei khanili hapak nom leilākla, chingri somdali kathānung milāklu kaji hi i atam hida poi. Kalala aja chang chi yang, zingkum chi yangakha, i 87 makuprang, 87 zatdalei. Ala 91 makuprang, ani zingkum mati mataina ili. Ala 91 makuprang. Da sāla sārkahai atamna. Kha Varena lumashanmida ani prei khanili, mirin hili, okapei samphangranu cho. Kalala a mathiranglaga, a okathui hi makānthuiranglakha, India government na ishi Nagabing khararchan kasā hi kupmihaosi kaji chong re, kha kupmihaolu kaji hi atam chida arui rāshungda i seihā sāi. Chi iwui ningkachāng. Arui ina machuklaga shānkhayang atam tharan, iramli ili rarkhamei hi Thinglengmei vāzangda mi tharuk mang lei. Ila khararnaoli zangkahaina. Da ithum atam hi khipāna khamahāngrarmana, saikora hi Varewui khangarānna. Kha hikathā okathui mashimānranglakha, ngasotnao, iwui ngasotnao leikashiya Thinglengmei vā Somdalli ungra jida kasā hi Varewui khangarānna kha, Varena ngarānmida, kaphāna ini samphangrokra kaji hi machukda lei. Ukhrulli unglaga yaruina welcome sālapai. Iva chili mavāmara, yarui chili i vākhavai maleimana. Kha iramliva i thangkha atam kachā chi yanglaga, tāsamphangra kaji hi iwui program. Zingkum irangkha thot akhana jipai, 60 years. 60, 61 years kākahai kaji hi sāngkahaina. Hiwui thili, zingkum 60wui thili samphangki kajina. Hi ini okathui makānranglakha samphangsi kaja kayākha ringphāra da. Iwui vanga, ini okathui makānranglakha i Somdalli akshida samphangkhuira kaji hi ringphālāk eina i hongda khaleina. Ina hi vang Vareli seihā sāya. Vareli seihā sāchinga kathāilala, aja hili i saklāk eina kachungshida Vareli seihā sākahaina. Chingri na ungshungranu, makhon tālākranu da aja hithāda government na mayākhami hi vang ringphāya. Aja ina print thākha, Meitei tampakwui mi kachungkhala ali welcome sāda lei. Aja athumli, o, ungyi, ungyi phalunga. Nagabingwui kathānana kaji mayālaga ringphālāk eina welcome sāmida khalei chiwui vang Vareli ningshi. Varena ngasomiranu. Preigaharna okpaimiranu. Okathuili yurwui vang hiyākha chotda, awui mirin chupda lairik tamkhuilaga zatkahai yaronnaoka kati. Nang ina ping thākha, Somdalwui eina zatthuikahai atam chi, zingkum chi 27 years, ka 28 years da leira. Zingkum thumrā lam kārang sākachina ya. MA pass kasā hi ithum zingkum thumrā lam kārang kapass sākahai serna. Ali ina ping thākha 27 ningkha 28 years da leira. Akhava chi, itao, na ram hili pamlaga mathālāk eina yanglu chu, i zattuka kaji chi. Arui phaninglaga i chāra tāngai, khananglāk. Kha mikumo mirin hi Varewui pāngli khaleina da. Ana mayonmida ila iwui mirinli i kakhanang kachot samphangda i shaikasho mi sādala okthuira. Thālala ili Varena mahorhaimana. Alila Varena mayonkhami manga eina arui rāshungda khikha haphak lom leila, chingri eina okthui khangasak hiva Vareli ningshi. A hiva, i ning nuilakha ina ngasoda ina thei, ana sāra kaji chiya, thāda sāphalungra kaji de, kathi kharing maleimana. Yuikhui phalungra kaji. Yuikhui phalungra da kazat. Sāla makakhuiyami de. Iramli ithum nuilakha, kahaina tong kaji akha lei de, kahaina singlaga tonglaga chang, laga zatchinda kahaina. Chi step eina kaikhava lungkhorda. Chimi kakuchi iramwui lungkhor akha de. A chi kashap chinda. A chi kashapda iyam karar chinda kashap. Ana sāra kaji chiya, thāda kashoikahai mangam. Sāphalungra. Kala ithum nuilakha ina arui naosang sālaga phaningkhaung guide. Paper eina sā guide hi ya. Awui eina chuimeikapta ithum sākhanao de. Te ithumwui ngachaili ana zingkumla rarmei. Theithangameila ana rarmeihaoda, ana theimihaoda, ana thāna. Ithum kashungna. Da ana thāda chat chat kasā chi ithumla shurchinga. No? Da hithāda sāda, o, saikora chi phaningakha leishilāka. Da. Saint Anthony's College li yaringngameina thingleng katamda lei chi. Ipana Saint Anthony's College li tamdala. Te chi matamde. Da ana college atamlila ithum Naga nao, laittumnao, tikda Shillong va. Nagaland shongwui na, laittumnaobing chang, Manipurli chungmeikhar chinda. Hikathā Naga Student Organization la leisāhaoda, hikathālila tuilāk chinda. Kha ava, lairik tamlaga ina politics li ningsanghaoda. Ina kahāng cinema li, ina akha phaningung jiakha ithum cinema li rākheng atam tharan, politician akhana makaphā mina ali khaina rākto chi, ana hithāda khai chi yonkhuilaga mashum singda leiya, kashit, ashitalaga, chikathā kathei chi aringphāna jite. China, chithāki china. Sāra kaji chi awui ningli, thāda sāphalungra kaji akha lei china. Da ana cinema li thāda, actor pa china, khai chi mashumlaga, ashi long katā kathā, awui pangshap chi yang, thangna kaphā chi. Chi ani appreciate sāna jidalo, ta chik thāthā. Thāda khangatei teinao hi yo, kasā khavā chi. Da avāka, lairik tamlaga ina politics la ningsang phalungkahaina. Chieina thāda MA kupkhuilaga, ina phaningthākha, MA kupkhuilaga zingkum khani mangda leire. Ithum lung kapam chi. Zingkum khani mang pamlaga thuikahaina. Lairik tamkahai chili ithum matheilui jidala ra, alung zangkahaiwui thiliva, marakhali unglala matheira thulang athumda zatrok hoda. Thāda, ngateihāngkahai mi akha pampamma. Ningshina.